Ntses coob heev. Ntses coob tas tas. Tsis ntxim muaj los yeej muaj li xyov, tsis pom qab thiab npais li lawm. Coob tas tas, npawg Caj. Sib soj qab los mus saib pem no seb. Xwb. Tsis tshua pom ntses no mas ntses yeej loj ntau xwb. Ntab ntag. Muaj ntses kawg. Loj kawg tus pem no. Tuag tug tim qab zeb tim. Cov no mas loj txom pais mas xuas pas pais ntsws xwb. Peb yuav pom ntses coob ces lub no na. Yuav pom ntses coob ces lub no ntag. Tuag tug qab zeb hauv. Tuag tug dawb lias puag hauv. Los, ua si yuj yees tid ntses os. Tid tej saud. Nab tib si, khaub. Tob heev zoo nkaus me me xwb tab sis qhov tiag ntses loj heev lawm. Laus mas heev tiag tiag laus. Laus tsis tog li. Laus ntab ntab. Laus heev tas tas. Laus heev tas tas, laus ntab ntab. Sib tuag tug tej ntiav ntiav no li xyov. Qhov zeb tob heev os. Xis xis. Tsuag tsam hla dhau ne. Kawg txhav xwb xwb. Sab qaum zeb sab pem no, ntses nyob sab pem no. Sab pem no ib tug loj. Tus loj yuav ciaj. Ob tug, ib tug rov qab nkag plho hauv lawm. Tseem tshuav coob hauv. Tus sab tom no, sab tom koj sab tej. Ntses os. Dawb vog tim qhov zeb xwb. Ub, kawg tos dej ntshiab mam li xauv ib lwm ntxiv na. Ua yog dub vog xwb, nti pib nplhawj xwb. Ntses ces dhia pib poog nyuam yaus. Qhov xab nas kom hnyav tsawv thiab thiaj li ntses coob heev. Ua, yawg tid ces ua los dej tsis tau li. Tshuav tus qav los yeeb tid. Ua yus, ntses ces coob tiag tiag. Muaj ntses tiag tiag peb Hmoob. Ntses coob heev. Nus, sib tawm ib yawg luaj caj dab teg los xwb xyov tsis paub ab thib npais li lawm. Ua yus, sib tawm ib tug los xwb lub qhov pem os. Ntws yaws ntws yaws xwb. Pov mas xaj kas heev tiag tiag. Lom zem tiag tiag, peb tuaj txhom ntses os. Noob na, koj pom daim video no cia qhia rau koj tias lwm zaus tsis txhob pab tib xej li na, cia tuaj kiag xwb. Tshuav coob kawg sis nrog hwb yog. Ib pliag los mam los xauv los. No peb tseem tiaj yog.